We see each other when we have time. We try to go eat together. We shop together. We go drink a little bit and dance together. So we have fun. That's life. Here you have to work hard and party a little bit harder. อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมมี่วาไรตี้นะคะวันนี้กลับมาพบกับมี่เช่นเคยนะคะวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะว่ามี่มานั่งอยู่กับใครวันนี้มี่ตั้งใจว่าอยากจะชวนเพื่อนมานั่งสัมภาษณ์นิดนึงหลังจากที่มี่เคยทำคลิปวิดีโอไปแล้วเนาะเคยไปเที่ยวกันไปช้อปปิ้งซื้อของกันในเคเบกก็ไม่ได้พูดถึงไม่ได้แบบคุยกันถึงตัวเขาเลยเนาะวันนี้มี่เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่แคนาดาเนาะว่าการเรียนแล้วก็การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เป็นยังไงดังนั้นวันนี้มี่จะมาพรีเซนต์เพื่อนให้ฟังเนาะมี่จะบอกไว้ก่อนนะว่าวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยมี่จะบอกว่าตัวมี่เนี่ยตั้งแต่ใช้ชีวิตอยู่ที่แคนาดามี่จะพูดภาษาฝรั่งเศสซะส่วนใหญ่ดังนั้นอังกฤษเนี่ยมี่ลืมไปค่อนข้างจะเยอะมากๆดังนั้นมี่อาจจะถามเขาเป็นภาษาฝรั่งเศสบ้างอังกฤษบ้างแต่เขาจะเก่ง2ภาษาแต่ส่วนใหญ่เขามั่นใจในการที่เขาจะพูดเนี่ยเขาจะมั่นใจภาษาอังกฤษเพราะว่าฟิลิปปินส์ภาษาอังกฤษค่อนข้างจะแม่นมากๆเดะมากๆแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสจริงๆเขาแม่นมากนะแต่เขาบอกว่าเขามั่นใจมากกว่าที่จะพูดภาษาจะตอบเป็นภาษาอังกฤษเนาะเรามาเข้าคำถามกันเลยนะคำถามแรกที่มี่อยากจะให้เขาพูดก็คืออยากจะให้แนะนำตัวว่าเขาชื่ออะไรมาจากไหนอะไรแบบนี้เนาะBonjour Marie-Celle Bonjour. Ça m'allait présent ton nom avec la vie ou Philippines quelque chose de même. My name is Mirigel Bandera. I'm a friend of Emmy. It's been 8 years now that we know each other. I came from Philippines and Maintenant tu quel âge? I'm 35 years old. 35 Yes, 35. เขาบอกว่าเขา35 ปีนี่44 ปีห่างกัน9 ปีdifférent 9 ans. Yes. Tu viens où? I came from Philippines and I have a son that is 10 years old. Combien de temps tu restes au Canada? Ça fait it's been like 12 years that I live here in Quebec, Canada. เขามาอยู่ก่อนนี่นะมาอยู่แล้วเราoù on rencontre We met at a Canadian Tire, I think. จำได้ Yeah, it was a Canadian Tire. Canadian Tire นี่เข้าใจว่าเขาเป็นคนไทยก็เข้ามัวคอมพังตูอุนไตรังได้อะalors si pour ça on allait parler Oui, c'est ça. แล้วทีนี้นี่ก็จะอันนี้เขาก็จะแนะนำตัวว่าเขาเป็นคนฟิลิปปินส์มาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วเดี๋ยวมี่จะเขียนซับไตเติลให้เป็นภาษาไทยข้างล่างเนาะทีนี้เราก็จะมาถามคำถามต่อไปว่าเดี๋ยวมี่จดไว้นะเพราะว่ามันค่อนข้างคำถามค่อนข้างจะเยอะเนาะEst-ce que tu restes au Canada ça fait comment 12 ans? Oui, 12 ans. 12 ans mais c'est quoi la plus de au Canada au Québecมีถามว่าอะไรที่ยากที่สุดที่อยู่ที่แคนาดา I think the hardest part of living here in Canada for the first time when it was my first year it was the winter. The winter and the language. เพราะว่าที่ใช้ภาษาฝรั่งเศส I speak good English but English it's really easy to learn and French it's really hard. So it took me maybe 3 years to really learn and talk okay, but all this time I'm still having trouble speaking French. Just like Emmy, we both have same French when we talk. It's hard, but we understand each other, or other people can understand us now when we talk French, and we have a job now, and our people can understand us. So it was not so bad after all, but it is a very difficult language to learn anyway. เขาบอกว่าเดี๋ยวมี่จะเขียนไว้เพื่อนๆเข้าใจนะเขาก็จะบอกว่าที่เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวเพราะเราอยู่เขาอยู่ฟิลิปปินส์มี่อยู่เมืองไทย
หนาวบ้านเราเนี่ย16ดีกรีนี้หนาวแล้วนะก็ที่นี่คือหนาว-40 -50บางทีเราจำเป็นต้องใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกด้วยนะแล้วก็ภาษาเขาบอกว่าภาษาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ใช้เวลาเรียนเนี่ยน่าจะ3-4 ปีเลยทีเดียวแต่ก็ไม่ใช่ว่า 3-4 ปีเนี่ยเขาจะพูดได้คล่องหรือว่าพูดได้แบบชัดเจนที่แบบว่าแต่เขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้เนาะแล้วก็สามารถที่จะมีงานทำแล้วก็งานที่เขาไปทำเนี่ยทุกคนเข้าใจเขาหมดทีนี้เรามาเข้าคำถามต่อไปกันเลยเนาะคำถามต่อไปก็คือกังตูเรตฟิลิปปินส์ตูเดจาทาวายกัมเพรโพซีเซอ No, I only started being a caregiver here in Quebec because when I was no, we ali ali à l'école pour devenir nurse. Ok, c'est pas pareil. Ouais. Ok. Mais j'ai pas fini mon cours pour devenir infirmière parce que c'est ça, j'ai rencontré c'est ça mon mari. Alors I decided to quit my nursing school from the Philippines to come to Quebec. And here it's impossible for me to continue going to university to become a nurse because of the language barrier. So I decided that I'm gonna learn French first, and after that go to 7 months training to become a caregiver here. So that's it. I started being a caregiver in 2014, but I arrived here in 2008 and then start working really in 2014. So it was a long process for me, but now it's good. It's been 6 years that I'm a caregiver. I'm working in the government home for the aged now, and it's doing well. มี่จะบอกว่าเขาตอนแรกที่มี่เข้าใจนะมี่เข้าใจว่าเขาเรียนเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ที่ฟิลิปปินส์แต่เขาไม่ใช่เขาบอกเขาอยู่ที่นู่นเขาเรียนเกี่ยวกับพยาบาลแล้วก็ทีนี้มี่ก็จะมาถามเขาถึงเรื่องการที่ทำงานต้องทำอะไรบ้างเนาะmaintenant tu travailles au Québec comme préposé alors je voudrais savoir c'est quoi tu fais comme travail dedans as a caregiver, what do we do every day? I think it's same thing as in other country. We get in, we go to work, we do our 8 hours, we take care of old people. Just old people? Yeah, just old people, but it doesn't need to be all old people because it depends if we have a client or a patient that is 40 years old, 40 plus. C'est quoi faire comme changer des pampers? Yes. Yes, all of that it's to prepare our patients for the day. We wash them. One or Lots. It's 7 person for one. Yes. By sometimes it's 9 or sometimes it's 12. It depends. Especially if we're lacking of people, it would be more people that you have to do to prepare the day. It's not an easy job. It's a lot of job and we're lacking of time all the time, but it's a good job. But it's just, you have to wash them. You have to change their clothes and all that. It's just a basic normal thing that we do as normal people. But when we do take care of old people, it's the same thing, but it's just us that do it for them. But mostly people are nice, but there are some that no, they are very racial people. They don't like maybe my color because I'm brown. They don't want me to touch them because I'm brown. It's like, okay, well, sometimes there's a limit with that. Sometimes I have a choice not to go to that patient because that patient is not being nice to me. So I'll tell my coworker, we exchange patients. You do her or him, I'll do yours. To do an exchange because I don't like to go there and then the person don't want me to touch him. So that's it, เปรียบเทียบ
สีผิวว่าเหมือนกับเขาเป็นคนไม่ใช่คนเคเบกไม่ใช่คนแคนาดาก็เนาะเรื่องงานเนี่ยมีเชื่อว่าหลายๆคนน่ะหลายคนที่มาอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยวาดฝันในเรื่องเกี่ยวกับผู้ช่วยพยาบาลอะไรแบบนี้เพราะว่ารายได้มันค่อนข้างจะดีทีนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับรายได้กันบ้างชูจะซาวาเดปุยตุกำมังสิทาวายยี่เลยซาลาสิกองเมียนเดปุยตุกำมังเหรอI think when I started maybe I'm not sure. It was maybe 1864. I think it was 1864 when I started as a caregiver. But that is a government per hour job. It's not private. The government we make more money than the private, but it's always depend. But then now after like 6 years of working in the government, it's 22.35 an hour. But hopefully it's gonna go up as time goes by anyway. But that's how we make. Now it's 22.35 an hour after 6 years of work. Okay. มัวเสอาตังดูตุปาลีกังตุทาวายตุเบอร์ส่วนทาวายซัวเดปุยสุตุกามังซีทาวายตุเบอร์ส่วนทาวายจุดซัวกว่า When I started the first 2 years when I started working as a caregiver, I have to work the graveyard, the 11 to 7 in the morning. That is very hard. And there's also the 7 to 3, that is the daytime. And there's 3 to 11, that is at night. So at night and graveyard, I find that very hard. It's like we have no family life at all. But the daytime, I prefer the daytime because it's like normal that everybody goes to work and then come home. But for 2 years, I did all of that, the 3 schedule, day, night, and graveyard. I did that for 2 years before I finally got my own post, but it was at night, 3 to, I don't know, I think I keep it for 1 year, and after, yeah, maybe, well, I don't know anymore, it's like I forgot, but after that, I would just put myself a daytime. So maybe it was 2 years that I keep the night, the 3 to 11, but after that I just put my disponibility just daytime, like 7 to 3. Non, fini là. Ça fait, je pense que ça fait 12 ans que je travaille juste jour. Ouais. Ouais. โอเคมี่จะมาพูดให้ฟังว่ามี่ถามเขาเรื่องเกี่ยวกับรายได้เนาะรายได้เนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยที่18เหรียญนะต่อชั่วโมงแล้วก็มี่ก็มาตอนนี้เขาได้อยู่ที่22เหรียญแล้วมี่ก็ถามเขาว่าตอนแรกมี่เคยเอาเขามาทำคลิปวิดีโอแล้วล่ะก็แต่ยังพูดไม่ได้ค่อยเคลียร์เท่าไหร่เนาะจะบอกว่าเขาเริ่มต้นที่ทำงานตอนแรกเนี่ยเขาเลือกไม่ได้เขาก็จะต้องทำงานตอนกลางคืนซะส่วนใหญ่ซึ่งมันเป็นงานที่ค่อนข้างที่มันเหนื่อยแล้วมันเพลียมันต้องทำงานกลางคืนแต่เขาเลือกไม่ได้เนาะแต่ก็ถือว่าคุ้มกับรายได้นี่อันนี้ก็เป็นข้อนึงนะที่มี่อยากจะมาถามให้เขาตอบมาจะได้เพื่อนๆจะได้รู้ว่าการทำงานอยู่ที่นี่ลักษณะงานมันเป็นยังไงเนาะทีนี้มี่ก็จะมาถามคำถามสุดท้ายแล้วล่ะmaintenant je vais demander dernière question je voudrais savoir maintenant tu restes au Canada ça fait 12 ans mais tu l'aimes au Canada ou tu l'aimes plus à Philippines c'est une question difficile, mais je pense que moi, j'aime ça rester à Québec qu'aux Philippines. C'est parce que là, à Québec, il y en a 4 saisons, puis là, j'aime ça changer les vêtements par saison, l'été, l'automne, l'hiver, printemps. Mais je préfère pareil l'été. Mais le reste, c'est correct. Le pire, c'est l'hiver, mais pas grave, c'est la vie. C'est 4 saisons, mais j'aimerais ça plus à Québec, Canada. Mais aux Philippines, j'aimerais aller, c'est juste pour les vacances. Ouais, pour juste les vacances, pour au mois ou 2 mois, pour voir ma famille. Mais j'aime ça rester à Québec. À cause que... Ton travail ici, c'est payant aussi. Oui, c'est plus payant. Notre vie ici, c'est plus belle qu'aux Philippines, c'est sûr, mais
c'est mieux ici. Je trouve ça. Mais je sais pas l'autre monde là, mais moi j'aimerais plus ici, c'est sûr. นี่ก็คือเป็นคำถามที่มี่อยากจะมาให้ทุกคนฟังเนาะว่าอันเนี้ยคำถามสุดท้ายที่มี่ถามไปก็ในเรื่องเกี่ยวกับว่าเขาชอบที่ฟิลิปปินส์หรือว่าเขาชอบจะใช้ชีวิตอยู่ที่แคนาดามากกว่าเขาก็บอกว่าอยู่ที่แคนาดาเนี่ยมันก็ดีตรงที่ว่ามันมี4ฤดูใช่ไหมอยู่ที่นี่เขาสามารถที่จะแต่งตัวได้4ฤดูเพราะว่าอยู่ที่ฟิลิปปินส์มันร้อนซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับรายได้ด้วยการทำงานอยู่ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยบอกได้เลยมันก็เหมือนเมืองไทยเพราะว่าเขาจ่ายเป็นวันรายได้จะน้อยมากอยู่ที่นี่รายได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็สามารถที่จะทำมาหากินเก็บเงินได้ดีแล้วก็ชีวิตที่นี่เขาเลือกว่าอยู่ที่แคนาดาเคเบกเนี่ยดีที่สุดเลย Okay, it's been 8 years that we know each other, me and Emmy. It's been 8 years that we know each other. We became close. We went to learn French together. You know, I've been helping her and pushing her to start working with her book a little bit more faster and all that, and she did all of that, and finally after maybe a year she finished the course and ready to find a job for herself, you know, and she did really good with that. And we stay friends. It's been 8 years and it's doing well. We're busy because here in Quebec, we're busy all the time. We have to go work every day and, you know, to pay the bills, and that's normal process of life. And we see each other when we have time. We try to go eat together. We shop together. We go drink a little bit and dance together. So we have fun. That's life. Here you have to work hard and party a little bit harder. โอเค so cute โอเคเนาะวันนี้มี่ก็พาเพื่อนๆนะมาให้รู้จักเนาะว่าเพื่อนของมี่คนนี้นะเรารู้จักกันมาก็นานมากแล้วน่าจะ9 ปีอย่างที่เขาบอกแหละแล้วก็วันนี้มี่ก็ได้มีโอกาสเนาะได้มาพูดคุยกับเขาได้มาให้เพื่อนๆได้รู้จักเขาด้วยว่าเขาเป็นคนที่สู้ชีวิตจะคล้ายๆกับมี่ตรงที่ว่าเขาทำอะไรเขาจะต้องทำให้ได้แล้วก็ด้วยภาษาด้วยงานด้วยอะไรก็ตามเขาเป็นคนหนึ่งที่ทำให้มี่เนี่ยสามารถที่จะเรียนแล้วก็พุชตัวเองให้แบบดีขึ้นเรื่อยๆเขาอายุน้อยกว่ามี่นะแต่เขาสามารถที่จะช่วยเราได้หลายๆอย่างเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามิตรภาพเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมาจากประเทศเดียวกันหรือว่าต่างประเทศหรืออะไรก็ตามเป็นคนหนึ่งที่เราคุยด้วยแล้วเรารู้สึกสบายใจแล้วคบด้วยแล้วเราไม่มีปัญหาอย่างเงี้ยมี่ก็จะคบกับเขาไปได้นานเนาะโอเคนะคะวันนี้มี่ก็อยากจะมาขอฝากวิดีโอนี้นะคะถ้าใครชอบวิดีโอมี่กับเพื่อนนะคะชื่อมิกกี้มารีเจนนะคะถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้มี่ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะกับวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบาย